mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera komanso amene mukuonera pa programu yakudza Bible langa imene amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku lero pa programu ino mukhala ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Choncho tikhale limodzi pa programu lero kuti timve kunena kuti Mulungu afuna kulankhula nafe zotani. Mu programu yathu imene angotha kumene tinaphunzira makamaka kuchokera mu buku la 3 Yohane pamene tinaona kuti nkhani zopezeka mmene zimangokhudza anthu folo makamaka zimakhudza Yohane mtumwi ndiye amene amadzina kuti ndiye mkulu, Gayo, Demetrio komanso Diotrephe. Ndipo timaona kunena kuti mu buku limenelo adalemba makamaka Yohane mtumwi pakuyamikira za Gayo komanso Demetrio chifukwa cha makhalidwe awo abwino komanso ankadzidziwa Diotrephe amene anali kuonetsa ntchito zosakhala bwino pa mpingo. Komanso tinadzaphunziranso makamaka kuchokera mu buku la Yuda limene tinaphunzira kunena kuti nkhani zambiri zimene zinalembedwa mu buku la Yuda ndi nkhani zambiri zimene zinalembedwa mu buku la 2 Petro. Ndipo tidamuona Yuda amene ngati munthu kuti anali ndani pamene tinapeza kunena kuti anali m'bale wake wa Ambuye Yesu Khristu koma kuthupi tsono. Choncho tinaphunzirako zambiri maka pamene Yuda amene amachenjeza Khristu amene zokusanda ndaphunzitsa onyenga komanso pamene amapereka zitsanzo za anthu achipangano chakale amene anawonongeka chifukwa chosamvera mawu a Mulungu kunena kuti ino ndine amene tokhala mu moyo uno tikamve komanso ndi kukachita mosemphana ndi mmene anzathu adachitira kusaweruzika. Chonchonso mu tsiku lero limene tikupitiriza kuphunzira mawu a Mulungu tifunanso tikaphunzire kuchokera mu buku lina lotsatira ndilo buku la Chivumbulutso. Tikamaphunzira kuchokera mu buku la Chivumbulutso lili ndi ma chapters okwana 22 ndipo ndi buku limene limaporozedwa kwambiri makamaka tikamaona kumeneku ku chipangano chatsopano. Koma kumbukirani kuti buku limeneli analemba ndi Yohane mtumwi uja amene tinamufuna zakale kunena kuti analemba buku la Yohane, buku la 2 Yohane, buku la 3 Yohane komanso buku la uthenga wabwino olembedwa ndi mtumwi Yohane komanso buku limene analemba buku la Chivumbulutso. Buku limeneli monga tikufotokoza kuti ndi buku limene limaporozedwa komanso ndi buku limene anthu ambiri samalimvetsa kwambiri ku chipangano chatsopano. Koma kodi muli kulingalira kunena kuti ndi chani chimene chimapangitsa kunena kuti anthu asamalitse buku limene la chipangano chatsopano? Nthawi zina chinthu chimene chimapangitsa kuti anthu buku asamalitse ndi kungokhala ndi malingaliro onena kunena kuti buku sitingalive ndi lovuta basi. Nthawi zina zake munthu pa ntchito ukachulutsa ulesi makamaka ntchito osanayambe kungochulutsa ulesi ntchito isingakwanitse kumakhala kovuta kunena kuti ntchito yokayigwira ndikuyitani kuti ndikuyikwanitse chifukwa choti chani choyamba utsogoza kaya ulesi. Mofanafana monso mmene buku la Chivumbulutso lili anthu chifukwa anayika kale maganizo onena kuti sitingawerenge buku la Chivumbulutso patokha ndikulimvetsa kumakhala ndithu kovuta kunena kuti buku limene lakayitani kuti buku li akalimvetse. Ndipo chinthu chinanso chimene chimapangitsa kuti buku la anthu asamalitse nkhaniso imakhala ya aphunzitsi amene akuphunzitsa bukuli. Ukamaphunzitsidwa ndi mphunzitsi onena kuti buku liso samalidziwa kumakhalanso kovuta iweyo kuti buku likalitani ukalidziwe. Ndipo kunena monenetsa sungalidziwe ngati ukuphunzitsidwanso ndi mphunzitsi onena kuti buku lisamalitani buku li samalidziwa. Koma pozindikira onena kuti buku analipatsa ndi Mulungu tikuyenera kuti tikhale nacho chilimbikitso chonena kuti ngati Mulungu buku lankalipereka kwa anthu ankembekeza ndithu onena kuti buku li anthu akalitani buku li anthu akalimva. Choncho malingaliro onena kuti buku sitingalive tichotseni tiyambe kukhala ndi malingaliro onena kuti chani buku litaliwerenga komanso ndi kuphunzitsidwa bwino tikhoza kumalimva bwinobwino ndithu potenga ndi mmene mawu a Mulungu amafunira. Choncho tikamaona buku limeneli ndi buku limene linalembedwa mophiphiritsa buku limenenso lili ndi maulosi osiyanasiyana. Choncho pozindikira kuti buku lilembedwa mophiphiritsa kuti munthu akamvetse buku limene lili buku la Daniel zimafunika kunena kuti akhalenso kunena kuti amamvetsa za mabuku ena mmene analembedwera maka tikamaona mabuku a ulosi a chipangano chakale tikamaona za buku la Daniel, buku la Zakariya komanso buku la Ezekiel. Ngati munthu amakwanitsa kumvetsa bwino mabuku atatu awa ku chipangano chakale kutokhala kophweka kuti akalimvetse bwino buku limene lili buku la Chivumbulutso. Chifukwa nena kuti nkhani zambiri zimene zinalembedwa mu buku la Chivumbulutso ndi zonena kuti matanthauzo ake amakapezeka mu mabuku atatu amene tawafotokoza kalewa. Koma
kodi chimene chinapangitsa kunena kuti buku limwina lilembedwe movuta mosiyana ndi mabuku ena ndi chani? Mwina tithu makhala ndi mafunso ngati amenewo. Chimene chinapangitsa kunena kuti buku lilembedwe movuta mosiyana ndi mabuku ena nkhani yonena kuti munthu amene Yohane Mtumwi ankalemba buku li inali nthawi yonena kuti Chikhristu chinali chinthu yonena kuti chimaletsedwa ndi ufumu kapena ndi ulamuliro wa Chiroma mu nthawi imeneyo. Choncho ndi chimene chinampangitsa mtumwi Yohane kunena kuti bukuli akalilembe mophiphiritsa. Amalemba mophiphiritsa, pamene amalemba mophiphiritsa amakhala kunena kuti akubisira anthu amene angakwanitse kuwerenga ndi kuzindikira zimene Yohane yakufuna kunena, amene akudana ndi Chikhristu. Koma mu nthawi yomweyo amakhala kunena kuti wavumbulutsanso kwa anthu amene ndi Akhristu mmene angatani kodi mmene angakwanitse kulimvera bwino bukuli. Mofanafanamo mwine ine nditalankhula ndinu anthu amene kuti Baibulo mmalidziwa inu ampingo wa Khristu. Ndikamakamba za thupi nokha muthu ndimvetsa bwino kunena ndifuroza zachani za mpingo. Koma nokuti ndikalankhula ndi munthu ine amene kuti samadziwa ndikakafuroza za thupi akangoyang'ana za chimene ndili nacho inechi chithupi cha nyamachi. Izi ndi zimene zinapangitsanso makamaka Yohane pamenepa kuti akalembe bukuli mophiphiritsa chonchi, komanso makamaka kuti bukuli likasamalike. Ndicho linga chonena kuti anthu ena akakaliwerenga asakamvetse kuti bukuli lili kufotokoza zotani. Mwachifukwa choti bukuli sakulimvetsa sangakwanitse kuliononga ifuradzo zoti chimene akuchionongacho chili sadziwa kunena kuti chimene akuchionongacho chili ndi uthenga otani. Choncho zimenezi zinampangitsa mlembi kuti akalembe bukuli mophiphiritsa. Ndipo tikamawerenga makamaka timaona kuti mlembi bukuli ankalemba bukuli munthu amene iyeyu anali mu ukapolo kapena munthu amene iyeyu anali mu ndende, atayikidwa mu ndende makamaka ya Patmos. Tikamaphunzira makamaka zokhuza ndi ndende imeneyi, ndende ya Patmos, kuchokera mu buku la Chivumbulutso chapter 1 verse 9, timaona kunena kuti makamaka ndi chilumba kapena ndi island ina imene inali pakati pa nyanja ina ya mchere yotchedwa Mediterranean Sea. Choncho zimaonetsa kunena kuti mtumwi Yohane ameneyu anatengedwa ndi mfumu ya Chiroma ndi kukayikidwa mu ndende imeneyi kapena ndi kukayikidwa pamalo pamenepa ngati ku ndende. Choncho pamene iye anali pakati pa nyanja pamenepa ndi pamene anakwanitsa kulemba buku limeneli, buku la Chivumbulutso. Choncho tikaoneni kuti nkhani zolembedwa mu buku limeneli ino ndine ndingaphunziremo chani. Koma chinthu chofunikira kwambiri ndiyonena kuti chani, tikhani ndimalinga onena kuti bukuli tikhoza kulimvetsa bwino. Posi ndinena kuti ngati Mulungu anatipatsa anadziwa ndithu kuti bukuli ino ndine tidzalimva. Kodi ngati Mulungu ankadziwa kuti bukuli ino ndine sitidzalimva, muganizo la nchifukwa yana anatipatsa. Ndiye kuti akanakhaza kuti Mulungu amadziwa kuti bukuli sitikalimva, Mulungu sakanatani kodi sakanatipatsa bukuli. Tikaoneni mu verse yake ya 1, makamaka chapter 1 komanso verse 1 cha buku limeneli la Chivumbulutso. Makamaka ndicho chimene chimathandizira tikamawerenga buku lonseli kuti lidzilimvetsa bwino. Ngati munthu ungaphonye kumvetsa bwino chapter 1 verse 1 cha buku la Chivumbulutso, nkovuta nena kuti nkhani zolembedwa mu buku lonse la Chivumbulutso ukakwanitse kuzimvetsa bwino. Ndipo mu verse yake mu chapter 1 verse yake 1 analemba kunena kuti chivumbulutso cha Yesu Khristu chimene Mulungu anavumbulutsira achionetsera akapolo wake, ndicho cha izi zenera kuchitika posachedwa, ndipo potuma mwa angelo wake anazindikiritsa izi kwa kapolo wake Yohane. Mu buku limeneli la Yohane chapter makamaka mu buku limeneli la Chivumbulutso limene lilembedwa ndi mtumwi Yohane chapter 1 mu verse yake 1, ndikufotokoza nena kuti ichichi ndi chivumbulutso cha Yesu Khristu chimene chinavumbulutsidwa ndi ndani kodi, chimene chinavumbulutsidwa ndi Mulungu. Ndiye kuti vumbulutso lavumbulutsidwa ndi Mulungu laperekedwa kwa Yesu Khristu. Yesu Khristu walipereka kwa kapolo wake ndani kodi, Yohane mtumwi, kunena kuti zikafikire kuchani kodi, kumpingo wa Mulungu. Koma mawu oyamba amene akupezeka mu buku li ndionena kuti chani, chivumbulutso cha Yesu Khristu. Kodi tikamakamba za mawu kunena kuti chivumbulutso amatanthauza nena kuti chani, chinthu chimene chikuyikidwa poyera, chinthu chosabisika. Tsono ngati buku lilemba ndionena kuti ndi chivumbulutso, chinthu chimene chikuyikidwa poyera, chinthu chosabisika, zimene zosonyeza nena kuti nkhani zopezeka mu buku li tikhoza kuliva, nkhani zopezeka mu buku li tikhoza kuzimvetsa bwino ndithu ndikudziwa kuti akudapa Mulungu amafuna kunena kuti chani. Choncho chinthu chinanso chimene chikapezeka mu verse yake imene akunena kuti chani, akuti zinthu zimenezi ndizo zaizi zimene zenera kuchitika posachedwa. Mulembiso alifotokoza chinthu china chimene akunena kuti zinthu zimene Yesu Khristu anazivumbulutsa kwa
mtumwi kapena kapolo wake Yohane akuti za izi ndi zimene ziyenera kuchitika kumapotani posachedwa. Kusonyeza kunena kuti munthu amene amalembayi makamaka tikamawerenga mu mabuku ambiri amafotokoza analemba pakatikati makamaka pa 81 ndi 96 AD. Ndeti munthu amene pamene amalemba akwalembera Khristu akwazonena kuti cha izi ziyenera kuchitika posachedwa. Talingalirani titamakuwuzani unena kuti posachedwa tikhala kukupatsaniso programu ina yakudziwa Baibulo langa. Ndiye pathedza ka 5 nkudza kupatsani programu ija. Kodi tikhazo khano ndira kupatsani programu ija posachedwa kapena patapita nthawi. Ndeti pakhazo khano ndira patapita chani? Patapita nthawi. Mofanafana monso ndi mmene mulemba akulembera buku unena kuti ndipo cha izi ziyenera kuchitika posachedwa. Tikuyenera tikazindikire unena kuti kuchokera mu nthawi yawo imene ankalemba bukuli pakatikati pa makamaka pakatikati pa 81 ndi 96 AD. Munthu amene zinthu ziyenera kuchitika posachedwa. Ndiye kuti njingakhalenso mwina asanafike mu chani mu 500 AD kapena mu 600 AD. Ndiye kuti zambiri zimene tikazipeze mu buku la Chivumbulutso ndi zimene zinachitika kale mu masiku akale. Zimene inu ndine pakuphunzira tithoka ngopezamo chani kukangopezamo chilimbikitso. Komanso chinthu china chimene akufotokoza zimene pakunena kuti ndipo potuma mwa angelo wake anazindikiritsa izi kwa kapolo wake Yohane. Akuti ndipo potuma angelo wake anazindikiritsa izi kwa kapolo wake Yohane. Akuti mawu amene agwisa ntchito ponena kuti anazindikiritsa izi ali kugwisa ntchito makamaka pofuna kutanthauza kunena kuti anagwiritsa ntchito ziphiphiritso kapena anagwisa ntchito masaini pompatsa ndani kodi pompatsa Yohane. Koma pakudziwa zonena kuti mpingo umene akulemberawo chinthu chimene chikatani kodi chinthu chimenechi ukachimva. Choncho tiyenera tikazindikire ndithu nena kuti vesi imene makamaka vesi yake ya 1 ikupezeka ndi zinthu zingapo zimene zingathandizire nena kuti ine ndizimvetsa bwino bukuli. Chinthu choyamba akuti bukuli ndi la chivumbulutso cha Yesu Khristu. Zinthu zimene Yesu Khristu wazika poyera. Chinthu chachiwiri zimene zalembedwa mu bukumu akunena kuti cha izi ziyenera kuchitika posachedwa. Ndi zinthu zimene zikuyenera kuchitika pasanapite masiku ambiri kutengera mu nthawi yawo imene ankalemba bukuli. Komanso akunena kuti chani ngelo anazipereka koma mpophiphiritsa, anazizindikiritsa, anagwisa ntchito masaini popereka chani kodi popereka bukuli. Zimene tikamalowa mkati mwa bukuli wena tidzazona kuti tikapeza zinthu zina zimene zidalembedwa koma mophiphiritsa kapena zidalembedwa pogwisa ntchito masaini zimene sili kuyenera kuti tikazimvemo chindunji koma tikakwanitse kuzukuta ndi kupeza tanthauzo lake. Ndipo tikamawerenga mu buku limene la Chivumbulutso chapter 1 mu verse 3 adafotokozaponso ndithu kunena kuti wodala ndiye amene amawerenga ndi kumva komanso kusunga mawu achinenero cha buku ili. Ndipo tikamaona buku limene lidafotokozako makamaka za odala angapo makamaka kapena za madalitso angapo amene linafotokoza. Tikamaona mu buku limene la Yohane Chivumbulutso chapter 1 verse 3 komanso mu buku la Chivumbulutso chapter 14 mu verse 13 komanso mu buku la Chivumbulutso chapter 16 verse 15 mu buku la Chivumbulutso chapter 19 verse 9 komanso Chivumbulutso chapter 20 verse 6 Chivumbulutso chapter 22 verse 4 komanso mu verse 14 anafotokozako makamaka za odala. Kufunza kuti chani buku li ngakhale mulemba amalilemba koma ndithu amapereka chiyembekezo kwa Khristu kunena kuti Khristu wa ndi wopambana ndithu ndifukwa chake akawazona kuti iwowa ndi otani iwowa ndi odala. Ndipo tikamawerenga buku limakamaka limasonyeza kunena kuti mulemba amalemba koma amalembera kwa mipingo ya Khristu imene inali yo madera osiyanasiyana. Ndifukwa chake tikamaona mu verse 4 cha chapter imene cha number 1 cha buku limene la Chivumbulutso analemba kunena kuti Yohane kwa mipingo isanu ndi iwiri mwasiya chisomo kwa inu ndi mtendere zochokera kwa iye amene ali ndi amene adali ndi amene ali nkudza ndi kwa mizimu isanu ndi iwiri yokhala ku mpando wachifumu wake. Apa zikuoneka kuti mulembi wa bukuli ndiye mtumwi Yohane amene akulembera mipingo isanu ndi iwiri imene inali ku Asia. Ndipo tikamaona makamaka kuyambira mu verse yake imene ya 4 kakeza mu verse yake 8 anafotokoza kuti mipingo imeneyi ndiyo imene inali madera ati ndi ati. Timaona nene kuti mpingo woyamba umene unali ku Efeso komanso ku Silimina, wachiwiri, wachitatu ku Pergamo, wachitatu makamaka wachifolo ku Tiatira, wachi5 ku Sadi, wa6 ku Philadelphia, wa7 ku Laodikia. Choncho mulembi amalemba kalata ameneyu kulembera mipingo 7 imeneyi imene inakhala ku Asia madera 7 amenewa osiyana-siyana. Ndipo tikamawerenga kuchokera mu chapter 2
kukalekeza mu chapter 3 timangopeza makamaka za mmene mipingo imene yamayidzudzulira chifukwa cha makhalidwe awo amene amachita osakhala bwino. Monga tikamona mpingo wa ku Efeso zimene timawerenga kuchokera mu chapter 2 verse yake 1 kulekeza 7. Tikamona mu verse yake 2 kulekeza 3 amawayamikira chifukwa cha makhalidwe awo abwino, ndipo tikamona mu verse yake 4 kulekeza 5 amawadzudzula kunena kuti adataya chikondi chawo chapoyamba. Zimene zofunika sona kuti ndine makamaka tizizimvetsa bwino. Ndipo tikamona mu verse yake 5 adalembapo kunena kuti buku la Chivumbulutso chapter 2 verse 5, potero kumbukira kumene wagwerako, nulape nuchite ntchito zoyamba, koma ngati sutero ndidzadza kwa iwe ndipo ndidzatulutsa choyikapo nyali chako kuchichotsa pamalo pake ngati sulapa. Tikuona mpingo umene makamaka wa ku Efeso akuwuza kunena kuti chani? Kumbukira kumene wagwera, nulape, nusiye ntchito zako, komanso nubwerere ku zako zakale zapoyamba zimene umachita zabwino zija. Komanso akunena kuti chani? Ngati sutero ndidzadza kwa iwe msanga ndipo ndidzatulutsa choyikapo nyali chako, kapena ndidzachotsa choyikapo nyali chako. Kodi pamene amawuza kuti ndidzachotsa choyikapo nyali chako amafuna kutanthauza kunena kuti chani? Tikamaona makamaka mu buku lomwe la Chivumbulutso chapter 1 mu verse yake 20 anapereka tanthauzo la mawu kunena kuti choyikapo nyali ndi chani. Tikamaona mu verse yake ya 20 analembapo mawu kunena kuti chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndi zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona zija akuti ndiwo angelo a mipingo isanu ndi ngati ndi isanu ndi iwiri. Ndipo akuti ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Zoyikapo nyali Bible buku la Chivumbulutso kamagusapo ntchito mawu amene akunena kuti choyikapo nyali akutanthauza mpingo. Tsono tikuona kuti akulembera mpingo wa ku Efeso nena kuti chani? Ukapanda kulapa ndidzadza kwa iwe msanga ndikutulutsapo kapena ndikuchotsapo choyikapo nyali changa. Kutanthauza kunena kuti chani? Yesu Khristu adzasiya kuukumbukira mpingo kapena kuwerengera mpingo uwu ngati mpingo wake. Kusonyeza kunena kuti Mulungu akhoza kusiya kuwerengera mpingo kuti uwu ndi mpingo wake, chingakhale kutchedwa ndi dzina lake lakunena kuti mpingo wa Yesu Khristu. Pamene pali kunena lino ndine pamene tikukhala pano pa dziko lapansi tikazindikire zedi. Akhoza kusiya kumauzindikira mpingo wake chifukwa cha ntchito zoyipa, ngati mpingo ukumachita ntchito zoyipa kumosalani kodi koma osalapa. Choncho talingalirani ku mpingo kumene kumasonkhana. Kodi mukuganiza kunena kuti ndi ntchito zimene mpingo ukumachita Mulungu amauwerengera kapena umangokhala dzina lokha kuno ku dziko lapansi? Tizichita ntchito zabwino kunena kuti Mulungu adzipitirizabe kumawerengera, kunena kuti mu tsiku lokumaliza adzatipatse moyo wosatha. Tikamaonanso makamaka mu chapter 2 kuyambira verse yake 8 kulekeza mu verse yake 9 ya 11 analemba zokhudzana ndi mpingo wa kusimina. Mpingo wa kusimina umenewu sadaudzule koma adangoyamikira makamaka pa ntchito zake zabwino zimene mpingo umachita. Ndipo tikamaona mu buku lomwe la Chivumbulutso chapter 2 verse yake ya 12 kulekeza 17 timaona kuti adalemberanso mpingo wa ku Pergamo umene mu verse yake 13 timaona kuti adawayamikira. Ndipo makamaka mu verse yake 13 adawayamikira makamaka chifukwa cha kulimba mtima kumene unkaonetsa. Tikuonenso mu verse yake imeneyi verse yake ya 13. Ndidziwa kumene ukhalako kuja kuli mpando wachifumu wa Satana, ndipo ogwira dzina langa osakaniza chikhulupiriro changa, angakhale masiku aja Antipa mboni yanga okhulupirika wanga amene anaphedwa pali inu kuja akhalako Satana. Mulembi ali kuwalemberanso makamaka kapena Yesu Khristu ali kuwafotokozeranso akhristu amene onena kuti ndidziwa kumene ukhalako kuti kuli chani? Kuli mpando wachifumu wa Satana. Koma kuti mpingo umenewu kapena akhristu amenewa amagwirabe dzina la ndani kodi? Dzina la Mulungu. Ndipo ali kufotokozanso za munthu wina otchedwa Antipa amene anaphedwa chifukwa cha dzina la Mulungu. Pamene akufotokoza nena kuti kunali mpando wachifumu wa Satana, ali kungofotokoza nena kuti kumachitika ntchito zambiri zoyipa. Kumachitika ntchito zambiri kumeneko zoyipa. Makamaka mwina kupembedza mafano, kuzuza Khristu chigololo, komanso ndi zinthu zina zambiri zimene zimatidetsa anthufe pamaso pa Mulungu. Ndipo tikamona mu buku lomwe la Chivumbulutso chapter 2 verse 18 kulekeza 29 anadzudzulako za mpingo wa ku Thyatira. Komanso Chivumbulutso chapter 3 verse 1 kulekeza 6 anafotokozako makamaka zokhudzana ndi mpingo wa ku Sardi. Chivumbulutso chapter 3 verse 7 kulekeza 13 anafotokozako ndi mpingo wa ku Philadelphia.
komanso chivumbulutso chapter 3 verse yake 14-22 adafotokozanso kapena kulemberanso kalata ameneyi ku mpingo wa ku Laodikia. Ndipo tikamaona buku la chivumbulutso limeneli tikafika mu chapter 4 timaona kunena kuti adafotokozako zokhudzana ndi masomphenya a mpando wachifumu. Ndipo tikuyambira chapter 4 kalekeza chapter 5 anangofotokoza zokhudzana ndi mpando wachifumu umenewu. Ndipo tikamaona chapter 6 kalekeza chapter 9 anafotokoza makamaka zokhudzana ndi zosindikiza zisanu kapena mastampo asanu ndi awiri 7 ndi malipengaso asanu ndi awiri. Kuyambira chapter 6 kalekeza chapter 7 chapter 9 anangofotokoza makamaka zokhudzana ndi nkhani ziwiri zimenezi, mastampo kapena chosindikiza zisanu ndi ziwiri 7 komanso malipenga okwana asanu ndi awiri okwana 7. Tikabweranso mu buku limene la chivumbulutso chapter 10 timakapezanso makamaka nkhani imene timakapezanso mu buku la Ezekiel chapter 3 kuyambira mu verse yake ya 1. Tikamaona mu buku la chivumbulutso chapter 10 kuyambira mu verse yake 8 kulekeza mu verse yake 11 timapezako nkhani ina makamaka yokhudza ndi Yohane pamene anadya buku lochokera kumwamba. Ndipo nkhani tikamawerenga imafotokoza kunena kuti pamene mngelo wa Mulungu, pamene Mulungu anamuza Yohane kuti akatenge kabuku kamene kali m'manja mwa mngelo, kabuku katakatenga atakadya akuti mkamwa mwake munatani kodi? Munazuna ngati uchi, ndipo m'mimba mwake munawawa kwambiri. Zimene timakazipezanso nkhani ngati yomweyi mu buku la Ezekiel chapter 3 mu verse yake ya 1 pamenenso Yohane adawuzidwa ndi Mulungu kunena kuti adye kabuku kamene anakatenga m'manja mwa mngelo, kamene atadya mkamwa mwake munazuna ngati uchi, koma m'mimba mwake munawawa kwambiri. Amatanthauza kunena kuti chani? Makamaka amangofotokoza kunena kuti uthenga umene anakalalikira unali wopweteka komanso wobweretsa chimwemwe mu nthawi ili kodi? Mu nthawi yomweyo. Wopweteka komanso wobweretsa chimwemwe mu nthawi yomweyo. Makamaka uthenga umakhala wabwino kwa atumiki a Mulungu pamene tikumaulandira, komano njira yokaoperekera nthawi zambiriso umakhala sotani kodi? Umakhala wopweteka. Komanso umakhala sopweteka komanso wobweretsa chimwemwe mu nthawi yomweyo imene tikutani kodi? Tikulalikira. Lingalirani makamaka zokhudzana ndi nkhani ya Ezekiel. Ezekiel akuzidwa nena kuti akalalikire makamaka kuwauza anthu nena kuti adzapita kuchani? Pamene ali kukapolo kuti adzapita anthu kuchani? Ku ukapolo. Ndiye kuti uthenga ukukhala wowawa, koma chingakhala amauza choncho amalalikira powayikabe pa chiyembekezo chonena kuti mukadzapita ku ukapolo mkwatha zaka 70 idzakwananso nthawi yoti mudzatani? Mudzabwererako. Chimodzimodzinso apanso m'buku la chivumbulutsoli Akhristu amene pamene akuzunzidwa ndi ufumu wa Chiroma akuwauza kunena kuti inde mukuzunzidwa ndipo mazunzowa akadali, koma chofunika chani? Mukhala opilira, ndipo patsogolo pake tikadzapambana mazunzo amenewa tidzalandira kulona wamoyo. Ndiye kuti tikuona zoti uthenga ukukhala opweteka ifanira kuti yani? Pamene anthu ali mu chisautso akuwalankhula zokhudzana ndi kuti akhale mu chisautso momwemo ndipo sachoka, koma akuwayikira chiyembekezo chokunena kuti zikatha zovuta zimenezi tidzakhalanso moyo wina tsono mu moyo wa tsopano. Zimenezi ndi zimene buku limene la chivumbulutso makamaka chapter 10 linafotokoza. Tikamaona mu chapter china cha namba 12 chinangofotokozanso makamaka za nkhani yokhudzana ndi mkazi komanso ndi njoka. Mkazi komanso njoka. Kunena kuti panali kulimbana pakati pawo. Tonse timadziwa bwino nena kuti buku la chivumbulutso limene likamagwiritsa ntchito mawu kunena kuti njoka limatanthauza Satana, ndipo likamagwiritsa ntchito mawu kunena kuti mkazi limatanthauza mpingo. Ndipo tikamawerenga mu chapter 12 mawu kuti mkazi amene adagwiritsidwa ntchito mu magawo awiri, makamaka gawo loyamba kutanthauza mpingo wa mpingo wa Mulungu wa chipangano chakale ndi wa ana a Israeli, komanso anagwiritsanso ntchito potanthauza mpingo wa Yesu Khristu wa chipangano chatsopano ndiwo umene inu ndi ine tilimo lero. Tikachoka mu chapter 12 timabwera mu chapter ya namba 13. Chapter ya namba 13 ndi chapter chimenenso anthu ambiri adziwa kunena kuti mu buku la chivumbulutso muli chapter ya namba 13 makamaka ndi nkhani yokhudzana ndi 666. Koma chofunikira kuti tikadziwa kuti ndi chani? Chinthu choyamba ndiyonena kuti pa bukuli chapter 1 verse yake 1 yafotokoza kunena kuti zinthu zinalembedwa motani kodi? Mophiphiritsa kapena mogwiritsa ntchito masaini, komanso apereka chiyembekezo nena kuti buku ndi la chivumbulutso limene silili ndi zinthu zobisika limene akutionetsa kuti tikhoza kulimva, komanso afotokozanso nena kuti za izi ziyenera kuchitika koma mbosatani posachedwa. Ndipo tikamaona chapter imene ya namba 13 kuyambira mu verse yake ya 1 kulekeza verse yake 10 anafotokoza zokhudzana ndi chirombo chotuluka pa nyanja chimene chine ndi nyanga zokwana 10
koma nyanga zokwana 10 ndi mitu yokwana isanu. Ndipo mu verse yake 11 okeza verse yake 18 anafotokozako makamaka zokhudzana ndi chilombo chotuluka pasi. Ndipo tikumbukire monga tanenakana kuti buku li lidalembedwa mophiphiritsa. Chinthu chinanso chofunikira ndiyonena kuti makamaka tikawerenge mu verse yake imeneyi, verse yake 18 imenenso anthu amakhala akuyipotoza kwambiri. Verse 18 manalemba onena kuti pano pali nzeru, iye ukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho, pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu, ndipo chiwerengero chake ndicho 500 mphambu 50 kudza zisanu ndi limodzi. Mu buku limene la Chivumbulutso chapter 13 verse yake 18 angu amanena kuti pano pali nzeru. Kusonyeza kunena kuti zinthu zimene akufuna zikambe apazi ndi zinthu zonena kuti munthu nalese sangakatani kodi sangazimvetse. Munthu onena kuti sazidziwa bwino sangazitani kodi sangazimvetse. Koma utaphunzira ukhaza kuzidziwa bwino ndikuyamba umazitani ndikuyamba kumazimvetsa. Choncho takunena kuti pano pali nzeru, iye ukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho. Iye ukhala nacho chidziwitso. Kusonyeza kunena kuti iye ukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero chachani kuti cha chilombocho. Kusonyeza kunena kuti zinalipo zinthu zimene anthuwa amadziwa kale zina za nthawi yakale, zimene zinthu zimenezozo akhoza kukwanitsa kugwiritsa ntchito pakuwerengera chiwerengero cha chilombo chimene chikufuna kunenedwa apachi. Ndipo chiwerengero chimene chinenedwa apachi tositachiona kunena kuti akuti ndi chiwerengero cha munthu, chinthu choyamba chimenecho. Ndipo akunena kuti chiwerengero chimenecho ndicho 500 mphambu 50 kudza zisanu ndi limodzi, ndiyo 666. Kodi zimenezi mulembi amafuna kutanthauza chani? Chinthu choyamba kunena kuti iye pano pali nzeru, iye ukhala nacho chidziwitso awerengere chiwerengero cha chilombocho. Akuti pano pali nzeru, iye ukhala nacho chidziwitso awerengere chiwerengero cha chilombocho. Ndere munthu akuyenera kuti akhale ndi chidziwitso cha zinthu zakale kuti akakwanitse kuwerengera chiwerengero chachani kodi cha chilombocho. Kodi chilombo chimene chikunenedwa pamene pacho ndicho chiti? Makamaka tikamaona kuchokera mu buku la Daniel chapter 7 chonse timaona mene Daniel amapereka tanthauzo la masomphenya amene anaona. Ndipo mu verse yake 7 ndi verse yake 23 ya buku la Daniel chapter 7 anapereka tanthauzo la mawu amene akunena kuti chilombo ndo kuti akuyimira ufumu. Amayimira ufumu kapenanso mfumu. Choncho pamene pakunena kuti iye okhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho, ndiye kuti afuna zonena kuti munthu amene akudziwa kale za zinthu zina za chipangano chakale ndi amene angakwanitse kutani kodi kuzindikira kapena kuwerengera za chiwerengero cha chilombo chimene chinenedwa pacho ndicho ufumu. Choncho ndipo akunena kuti chiwerengero chimenechi ndicho cha ufumu kapena cha mfumu, ndipo akuti ndi 6666. Tikamaphunzira makamaka chiphunzitso cha manambala kuchokera mu buku lopatulika ili Baibulo, timaphunzira kunena kuti makamaka timadziwa zonse kuti Mulungu alipo mmodzi. Tikamagwiritsa ntchito nambala ya 1, nambala ya 2 ndiye kuti imatanthauza mphamvu, monga mmene tonse timagwiritsa ntchito nena kuti muwiri muli mphamvu kapena mu umodzi muli mphamvu. Nambala ya 3 imene imangotanthauza umulungu, Atate, Mwana komanso Mzimu. 4 imene imatanthauza mbali zinayi za dziko. 5 imene imatanthauza munthu wokwanira. Tikabwera pa namba 7 imene imatanthauza chinthu changwiro. Tsono tikamaona namba 6 ndi nambala imene kulephera kufika pa namba 7 imene kutanthauza kuti 7 pokhala kuti ndi chinthu changwiro, 6 ndi nambala imene ilephera kufika pa namba 7 ndi kuti ndi nambala ya chosalungama. Nambala ya chosalungama. Choncho pamene akukamba zonena kuti nambala iyi ndi ya mfumu kapena ya chilombo imene kulimidwa 666, ali kungotanthauza zonena kuti ufumu umene amolembera ufumu umene amonena pa munthu ameneyi unali oyipa makamaka mu maulendo okwana 3. Ndiye kuti chinali chinthu choyipa kwambiri komanso choyipitsitsa. Ndiye ufumu umene akunena pawu unali mfumu kapena mfumu koma yotani kodi yoyipitsitsa. Zinthu zimenezi amalembera makamaka zokhudzana ndi mfumu ya Chiroma mu nthawi imeneyo. Zinthu zimenezi sizikugwirizana ndi mu nthawi yathu ino, mu nthawi imene tili ino, inu ndi ine. Chifukwa nena kuti chani? Baibulo linanena kuti za izi ziyenera kuchitika posachedwa. Ndipo mfumu imene imenedwa kunena kuti inali yoyipitsitsa. Chifukwa nena kuti chani? Inali kuzunza mpingo wa Mulungu, inali kuzunza mpingo wa Yesu Khristu.
zimene mulemba ankafuna kutanthauza makamaka tikamulinga m'buku limene la Chivumbulutso chapter 13 mu verse yake imeneyi ya 18. Ndipo mu chapter imene number 13 anagwiritsanso ntchito zinthu zina zipipitso zina ngati mwina pofuna kukamba za nyanga. Tikamona mu verse yake 11 nyanga zimene amangotanthauza mphamvu, anagwiritsanso ntchito makunena kuti mutu kutanthauza ulamuliro, ndipo agwiritsanso ntchito makunena kuti chinjoka pokutanthauza zokhuza Satana. Zimene mulembi adalemba makamaka mu chapter imene ya number 13. Tikamona chapter 14 chapter makamaka 22 chomaliza cha buku limeneli la Chivumbulutso verse yake 18 ndi 19 pamene timangoona nena kuti anatilimbikitsa nena kuti tisachotsere kapena kuonjezera pa mawu a Mulungu. Zimenenso anzathu kale mu chipangano chakale anauzidwa. Tikamona mu buku la Deuteronomy chapter 4 mu verse yake ya 2. Taphunzira zambiri kuchokera mu buku limeneli, buku la Chivumbulutso. Chofunika ndi chani? Tipitizeni kuwerenga kuti tidzikwanitsa kumvetsa bwino zambiri. Mwina ngati pato kasingakwanitsa kulimvetsa, tikwanitseni kupeza anthu awo amene akhoza kutithandiza kuti buku limeneli tidziwerenga ndi kumalimvetsa. Mwina kutheka kunena kuti khazo khala ndi funso kapena ndemanga, tilomasuka kutumiza ndemanga yathu kapena funso lathu makamaka kwa Lilongwe School of Biblical Studies amene amatipatsira program imeneyi kudzera ku nambala iyi 0 766 018. Ndipo mu tsiku lero mwe ndine mbale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona